Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Halim. Al-Halim. Al-Halim nama Allah Ta'ala yang ke-33 dari susunan Asmaul Husna. Jadi ngaran Allah ke-33 adalah Al-Halim, yang artinya tiada segera menyiksa. Tiada segera menyiksa. Nah, ini disebut namanya Al-Halim. Atau bisa juga Al-Halim itu artinya orang yang lembut. Atau bisa juga Al-Halim itu orang nang kada penyarikan, orang nang kada keras. Itu namanya Al-Halim. Al-Halim. Halim itu diambil kata-kata hilim. Lain hilim di kendaraan tuh lain. Hilim. Hilim itu kalau secara bahasa dabtun nafsi an hayjanil gadabi. Dabtun nafsi itu artinya mampu menahan diri. Mampu menahan nafsu, mampu menahan diri. Menahannya an litarki an lil mujawazah. Inya mampu meninggalkan. An hayjanil gadabi, daripada bangkitnya marah. Jadi kawainya menahan padahal nang dilihatnya, nang didengarnya itu maulah sarik sebenarnya. Maulah sarik, dilihat, didengar, dirasa, maulah sarik. Cuma kawanya menahan, kawa ma'arid. Nah, itu ngarannya hilim namanya. Hilim. Jadi hilim itu mampu menahan diri daripada umbak-umbakan, gerakan, atau daripada sifat godab, sifat marah. Nah, mudahan kita bersifat hilim. Amin ya Allah. Ya ada manusia tuh sama itu telah. Sarik tuh ada sarik. Dia manusia tuh ada sarik. Manusia ini kan ada apinya kah? Ada apinya. Cuma inya kawa menahan diri inya. Kawa menahan. Nah, kawa menahan diri itu namanya hilim namanya. Kawa menahan diri itu hilim. Sama hilim aja menahan kepala kan. Supaya jangan nang terhampas di aspal. Hilim. Sama dengan hilim. Hilim itu menahan nafsu daripada menampar orang, daripada memamai orang, daripada nyariki orang, daripada kawanya menahan. Nah, itu ngarannya hilim namanya. Lalawanan hilim itu namanya batsun. Batsun itu artinya keras. Batsun itu artinya kasar. Batsun itu artinya penyarikan. Nah, itu batsun namanya. Nah, jadi ada sama itu telah hilim. Jadi alhasil hilim itu adalah sifatun min sifatillah. Halim itu ismun min asma'illah. Karena kan nama itu diambil daripada sifat. Mudahan kita takhalluq bi akhlaqillah. Amin ya Allah. Nah, itu namanya arti hilim. Hilim itu kada penyarikan, kada pamamayan, kawa menjaga hati supaya jangan panas, kawa menjaga muntung supaya jangan bermamai, kawa menjaga tangan supaya jangan menampar, kawa menjaga betis supaya jangan bersisipak.
Ini kada salah sedikit gumamai, salah sedikit menampar, salah sedikit menyipak. Nah itu namanya kada halim namanya, kada hilim namanya. Nah, jadi oleh karena itu orang hilim itu lambat marah. Kita melihat di kitab Tambihul Ghafilin, dulu belajar Tambihul Ghafilin. Jadi manusia itu ada 4 karakter. Ada manusia itu lambat marah. Lambat marah itu lambat. Cuma punya sarek, kuat dendamnya. Ada manusia yang kayak gitu tak? Punya sarek awit. Jadi kan ada kegampangan. Oleh karena itu ada istilah ittaqu. Ya, takuti oleh engkau azabal halimi, iqabal halimi. Takuti oleh kamu akan siksaan orang yang lambat marah. Karena orang itu kada pemarah, munya marah. Lain orang rancak marah. Di rumah tuh mama siapa rancak menyarik? Itu abahnya atau umanya. Ini umpama contoh lawan kibit-kibitnya. Cuma anak tuh taguh dia mahir dah. Makam tamkin kejar orang. Makam tamkin tuh makam taguh, lain makam talwin. Dinta makam tamkinnya mahir karena kibit, nya mahir karena sariki, inya mahir dimamai. Dinta jadinya kuring-kuring ya, taguh dah telinganya taguh, kulitnya taguh juga sudah. Nah itu taguh. Makam abrinya itu ada kegampangan anu jalal sudah latihannya, jalalnya. Lalu ada di sekolahan kawannya menyambat macam-macam, senyum-senyum aja banget di rumah jinya. Itu sama itu tuh makam tamkin ngarannya. Gitu tuh. Nah jadi bu untungnya ada kuitannya nang saikong, entah mamanya tadi entah abahnya, entah sidin tuh kada nyarikan. Cuma punya sare kira-kira punya nang mama mai nang orang nang kada suah sarek kira-kira bisa nangisnya kibit bisa nangisnya. Kalau yang penyarikan tuh nya mahir mengibit lalu dikibit. jadi kada kegampangan lah, ada kegampangan. Jadi ittaqu azabal halim, ittaqu iqabal halim. Jadi ada orang itu lambat marah, cuma lambat juga menghilangkan dendamnya itu munya sarik lambat juga melupakannya. Ada orang nang kaya itu tuh ada. Nah kita paling nomor 2 ada juga orang itu buntungnya capat sarik cuma imbah sarik capat juga ampihnya imbah tuntung anak gini abah kawarong anak gini mama model apa ya model. Ada orang kaya itu telah jadi ada lambat marah cuma capat lambat melupakannya. Ada orang tuh capat marah cuma capat melupakannya. Nah minta 2 sudah makhluk. Nah ada lagi yang ketiga orang itu capat sarik lambat melupakan. Ini kayaknya nomor 3 ini kan bagus bener. Salah sedikit ibu mamai cuma sekali sarik 2-3 minggu tahan ada berewaan. Nah itu kada bagus, asli kada bagus. Nah yang paling bagus sama ini, yang paling bagus lambat marah cuma sekali sarik capat memaafkan, capat melupakan, capat berewaan. Nah mudahan akhlak kita sama ini. Dia depang manusia tuh kada marah li. Ya kalau kucing gin bisa mengacak, samut gin bisa maigut dijejak kita. Apalagi di awak kita nih ada api, ada air, ada udara, ada tanah, ada api. Apa tar ka guru? Lain.
Jadi ada 4 anasir diri kita nih ada. Oleh karena itu menahan marah. Menahan marah itu bukan menghilangkan marah. Punya menghilangkan marah, menghilangkan diri kita. Menahan marah. Menahan marah. Berarti kata-kata menahan marah berarti adalah marah. Ada, cuma ditahan. Inta bahasanya sama itu, ditahan. Itulah orang hilim. Jadi orang hilim itu sebenarnya orang sabar. Orang hilim itu sebenarnya orang rifik, orang lembut. Itu orang hilim itu sama itu. Orang hilim itu orang ta'ani, santai. Santai, perlahan. Orang hilim itu orang yang senyum. Ya kalau didebat orang, disinggung orang, kuring aja sih kan. Itu ada nang merangut, ndak. Bah ada kegampangan ini. Ada bermasalah hidup. Nya mampu mengatasi dirinya, nafsunya mampu, menahan emosinya mampu. Wah ini hebat nih. Ya Allah, orang yang paling jagau adalah bukan orang yang kawa merabahakan orang, menghantam orang, memukul orang. Orang yang paling jagau inya mampu menahan dirinya daripada menghantam orang, menyambati orang, nyipak orang. Itu yang paling jagau, mampu merabahakan nafsunya, bukan merabahakan orang. Kita sekarang saja nang jagau itu kawa menampar, ndak. Itu ada orang menghina akan kita, mahulu-hulut kita, atau mau ulah sarik kita, ujar si nafsu, tampar, angsul. Ikem punya kada angsul bincong, ujar si nafsu nih. Yang dilawan itu apakah orang yang nyakiti kita, menghina akan kita, atau yang dilawan tuh nafsu kita yang menyuruh melawan kita. Nafsu yang dilawan, bukan orang yang dilawan. Jadi yang jagau itu. Jadi arti syaja'ah Zaidun kal asadi, fi syaja'ati Zaid itu seperti singa, wajah sabahnya dijagau. Jagau itu bukan berarti kawa merabahakan orang, menghantam orang, memukul orang, meninjak orang, bukan itu arti jagau. Inya mampu menahan di dirinya, dabtun nafsi an haijanil godabi. Itu yang orang jagau. Nah, sama itu telah melawan diri sendiri itu yang luar biasa. Melawan ego, melawan emosi, ini yang luar biasa nih. Nah, ditetelah itu nang jagau tuh, itu nang hakikat jagau, bukan kawa menampar orang bebiru-biru, biru sudah jar. Undani jagau, lain jagau tuh kawa melawan diri seorang. Jangan menghantam orang, itu nang jagau. Nah, sama itu. Nah, ini arti hilim dulu. Arti hilim, arti lambat marah. Ya kalau nggih. Jadi yang terakhir tadi yang paling bagus, lambat sarik, cuma munya sarik, lambat cepat apa? Cepat memaafkan, cepat melupakan. Kadeda hikit tuh kadeda dendam tuh kadeda membuat ke dalam hati itu kadeda. Sama itu tak. Ada kalau orang tuntong ceramah rajin, kalau ada jarum yang patah, jangan dibuat di dalam pati. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan dibuat di dalam hati. Karena maunya dibuat dalam hati, karena hikit itu dendam. Ya kalau anggap angin lalu aja, suatu cium kantut lah, bau lah, kada lawas apa? Ampi hainya lalu aja untungnya. Orang yang kada sanang lawan kita, bisalah inya kita mencintai kita. Apa kada bisa? Hater itu bisa jadi fans. Apakah artinya? Fans bisa jadi haters. Muhib bisa jadi mugdib. Mugdib bisa jadi muhib. Ya kalau benci bisa cinta. Cinta pun bisa berubah menjadi benci. Lihat banyak sejarah. Sayyidina Umar itu udah kegampangan, termasuk waktu kafir orang yang kepingin hendak membunuh Nabi Muhammad.
Bahkan ada kegampangan, cuma sahabat pintar. Kemana? Cari Nabi Muhammad, cari Muhammad. Jangan tuh adingmu masuk Islam, urusi adingmu dulu. Pintar juga sahabat di tengah lorong nih. Jadi ketika mendengar itu, sarik ke ading. Wah, ading dulu diurus. Nah, ketika nang bilok ke rumah ading, lalu buka ke Nabi. Nabi, pian ini Nabi. Ah, ternyata masuk Islam. Di antara sahabat yang cinta luar biasa kepada Nabi Muhammad adalah Sayyidina Umar. Ada lagi sahabat Nabi namanya Ammar bin As. Abahnya Abdullah bin Ammar bin As. Nah, Ammar bin As tuh nah. Dan kita tambihul gapilin juga kita belajar semalam. Ketika Sidin meninggal, garing membawa kepada kematian. Anak Sidin Abdullah dihiga Sidin, ujar Sidin, wahai anakku Abdullah, abah ikami nakai orang yang paling benci lawan Nabi Muhammad ketika kafir. Cuma sekarang abah ikami orang yang paling cinta lawan Nabi Muhammad. Itulah hilimnya Nabi kita Muhammad. Hilim Nabi Muhammad. Anu mudahan kita sama itu akhlak, amin. Nah, dinta. Anu buuntung lah munya ada orang buuntungnya anu karas macam-macam. Anu karas tuh jangan dilawan karas. Nya munya karas katamu karas. Patah. Paham? Jadi munya ada karas, itu yang kawa malamahkan karas tuh siapa? Si lamah. Nya karas tuh kena jadi lama gara-gara ini jangan salah paham nih lah. Jangan salah paham nih, utak juruk sudah. Tafsir jalan lain, ada jalan lain ada. Nah, cuma dipikir ya tauriyah lah. Tauriyah itu kan kinayah itu kan makna dua, makna karib bisa, makna bait bisa. Ya kalau tawilun najat, panjang kumpang parang. Boleh jadi dasar panjang kupang parang, cuma nang nyata dulu orangnya tinggi. Karena orang tinggi kupang parangnya panjang. Karena mau nyarandah ada cocok apa air. Nah, itu namanya kinayah. Kinayah itu makna dua, karib masuk, bait masuk. Beda dengan majas. Kalau majas makna karib, kada kawa masuk bekajal-kajal, pasti makna bait inya. Itu perbedaan antara majas dengan kinayah. Ya Allah. Nah, jadi boleh jadi pahamannya sama itu juga. Tasarapian jadi memaham. Punya ada orang sakaras-karas, jangan dilawan karas. Malah mengalahkan si karas lawan lamah. Api jangan lawan api. Kebakaran keselukutan, api itu lawan banyu. Lihat keapian. Nah, panang di dia tangakan orang nah. Demo api. Banyu. Karena banyu itu mengalahkan api. Sebagaimana karas kalah dapatnya si lamah, dintu jua api kalah dapatnya banyu. Banyu tuh lembut kada? Banyu tuh dingin kada? Jadi kayaknya orang halim itu orang yang berkarakter air. Banyak banyu. Kalau penyarikan tuh kayaknya banyak apinya hidup di awak. Dikit-dikit habang aja muha, mata bekukus aja. Api kalau ngarannya tuh contoh aja gitu. Nah, dinta. Jadi alhasil itu adalah sifat hilim. Nah, kita lihat ada dalilnya, ada Qur'annya, ya kah? Al-Halimu nama Allah Ta'ala ke-33 yang artinya tiada segera menyiksa. Firman Allah Ta'ala walau yu'akhidhullahun nasa bizulmihim ma taraka 'alaiha min dabatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum
la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Surah An-Nahl ayat 61. Kita lihat artinya, dengarkan tafsirnya. Artinya, jikalau Allah menghukum atau menyiksa, siapa nang disiksa Allah, siapa dihukum Allah, itu manusia. Kita nih manusia, nas manusia. Mengapa jadi manusia disiksa Allah, dihukum Allah? Karena kezalimannya. Nah, jadi manusia ini bisa zalim. Zalim itu ada 3. Az-zulmu salah satu. Buka kitab Irsyadul Ibad. Bahari belajar di keraton. Di dalam kitab Irsyadul Ibad itu zalim itu ada 3. Satu, ada az-zulmu alallah. Zalim lawan Allah. Zalim lawan Allah itu apa? Al-kufru wasyirku, kal kufri wasyirki. Seperti kafir, menyembah selain Allah, Allah diselingkuhi, Allah diduaakan, ditigaakan. Di mapa Tuhan kada sarik, bebinian gen sarik. Ya Allah bentang. Allah lebih cemburu daripada bebinian. Cemburu. Cuma Allah itu halim. Padahal jangannya dicatok tuh, disiksa tuh. Kalimatnya lau. Cuma Allah itu bersifat hilim. Itu tuh orang kafir, sekalipun mereka mensyirikatkan Allah, mereka kafir dengan Allah, ya kah? Makanlah orang kafir, minumlah orang kafir, panjanglah umur orang kafir, nyamanlah hidup orang-orang kafir. Berarti di dalam kenyamanan hidup orang kafir, di situ nampak hilimnya Allah. Hilimnya Allah. Padahal patut kada to. Patut to kan iya kan bizulmihim. Kan Qur'annya apa? Walau yu'akhidullahu nasa bizul, baknya bak sababiyah. Seandainya, jikalau menyiksa oleh Allah akan manusia dengan sebab kezaliman manusia. Zalim yang pertama, bahkan ini zalim yang paling haram, paling besar adalah syirik dengan kekafiran. Apa syirik dengan kekafiran? Tidak ada maaf bagimu. Ampun maaf. Dosa nang lain Tuhan bisa mengampuni. Dosa nang lain bisa dapat syafaat Nabi. Kalau kafir jangan harap dapat syafaat ikhtilafuddin. Jangan syafaat warisan gin gak dapat. Gitu loh. Duit gin gak dapat. Abah Islam, anaknya kafir, mati bapaknya, anaknya dapat waris. Biar bapaknya mati, seorang kada Islam. Ikhtilafuddin namanya. Duit aja dapat, apalagi syafaat. Gitu. Jadi oleh karena itu kafir dengan syirik itu dosa nang tidak ada maaf. Munya tabawa mati. Berarti abadan tuh di neraka tuh abadan tuh naujubillah. Mudahan mati beriman. Beriman. Kullu mu'min dakhalal jannah. Setiap orang beriman surga aja beritaan. Kadusagin hati ini kada sanang lawan tetangga. Kadusagin hati ini kada sanang lawan kawan. Kadusagin hati ini kada sanang lawan orang. Kadusagin hati ini kada sanang munya beriman surga aja beritaan. Apanya kada sanangnya? Ayo pangmat batakon. Nang kada sanangnya tuh apa? Surga aja kena beritaan bangkok galas kena tos kajakannya. Bilal aja kena di surga. Bilal aja, Sayyidina Hamzah aja tak kumpul lawan Wahsy lah yang membunuh Hamzah. Cuma Wahsy beriman lah. Nah, orang beriman surga lah. Nah, di surga kayak mana? Ya Allah, itu nang membunuh tak? Membunuh. Jadi kada dapat idahnya hati ini nak kada sanang lawan orang beriman dapat idahnya. Mudahan kita sifat kasih sayang. Lawan binatang aja sayang, apalagi lawan orang beriman. Berimannya umat Nabi Muhammad lah bolang.
Ya Allah buntung. Nah sama itu. Mudahan hati ini berasih. Jangan ada di dalam dada kita hikit, hasad, gadab, kada senang lawan orang. Jangan ada, buang. Kada bagus. Surga aja berataan. Guru kada sembahyang ya mak, transit dulu lah. Yang kada sembahyang, yang kada puasa. Cuma punya kafir, punya syirik, wah itu abadan. Jadi perbuatan yang paling jahat adalah kafir, adalah syirik. Itu paling jahat. Satu. Bahkan gempangan seandainya Tuhan. Yang kedua, ada zulmu ala nafsi. Zalim atas diri. Apa zalim ala nafsi itu? Dabitnya al maksiat. Maksiat. Ada ulun melihat di HP orang Eropa dipadahakannya bebinian bakarudung itu mengekang, mempenjara bebinian itu kada bebas, tapundut-pundut, kada ada angin-anginnya, modelnya itu ujar orang kafir. Minta. Ternyata di Eropa yang paling banyak mu'alaf yang masuk Islam lelaki bebinian. Gitu. Di mana tahu? HP? Bebinian makanya. Yang paling banyak masuk Islam bebinian. Berarti dalil Islam itu kada jahat lawan bebinian. Jakanya jahat kada masuk Islam bebinian. Bahkan mereka sadar ternyata di dalam pakai kerudung itu sebenarnya hisnun, menyelamatkan daripada dirinya, ya kan? Diperkosa orang, dilecehkan orang, ya kalau buntang orang kafir tuh jadi berucap tuh orang kafir laki-laki tuh kapingin hendak mencangangi tanpa orang, inak di orang kada inak di bebinian. Paham ya kalau bentang? Nah, jadi bebinian yang masuk Islam tuh sadar seorang jadi objek, laki-laki itu yang jadi subjek, memandang badan seorang seenaknya. Ya Allah, lalu kita timbul memperkosa, lalu timbul pelecehan. Coba dipundut-pundut kayak paes. Paes tuh nyaman gak ada? Paes. Cobaan paes hantang-hantang kada bepundut di luar. Iya kalau bentang saya ikut udah makannya orang igat. Iya kalau nadin tujuh binian, masya Allah itu bu untung lah. Jadi Islam tuh luar biasa menjaga akan lawan seseorang hatta bebinian gitu nah, hatta bebinian. Jadi sekali lagi orang yang maksiat itu hakikatnya kada sayang lawan diri. Jadi orang bakar rudung nutup aurat itu orang yang sayang lawan diri. Berarti punya ada orang itu kada bakar rudung membuka aurat keluar rumah itu tanda kada sayang lawan diri. Ya Allah bentang. Di akhirat kena siksa, di dunia diperkosa, dilicihkan, paling kurang mata ada hulu. Ada yang digawil orang. Ini salawar ya Allah ya Rabbi dasarnya kah? Anunya motifnya tuh lah. Salawar lipisnya tuh dasar gantung kayaknya. Kada sampai menutupi sampai ke pusat tuh kada dasar gantung. Jadi punya bebungkok itu kelihatan bicak biding cawat. Ada nang nakal lelakian beruku di anunya habu ruku tuh ke belakang burit bebinian tuh nah. Apa ada bebinian tuh menapak panas. Maaf aku ngira asbak rokok aja. Udah kayak bebelah kok kalau mirip. Jangan diingat asbak rokok. Coba bu ontong bakar udong. Kada weni kam.
kadewani bang, kadewani emang guda-guda, kadewani kalau di Qur'aninya, di hadisinya. Iya, kalau ada hibah, ada wibawa, selamat. Lain nang nakal, orang wani manakal-nakali, karena dianggap orang tuh nakal juga sudah. Ya kalau bentang, nah itu sama itu kada sembahyang, kada puasa, itu sebenarnya kada sayang lawan diri, Munya sayang lawan diri, inya meninggalkan maksiat. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Kita ini terkadang itu bang, zalimun ala ampusina, kita zalim lawan diri kita seorang. Mudahan dosa kita diampuni Allah, amin ya Allah. Kayak maling karena kada sayang lawan diri, munya sayang lawan diri kada jadi maling ya Allah. Napa buktinya masuk penjara, tangkap orang, dihina orang, kan munya sayang di diri, hakon lah kayak itu kada hakon lah ente. Cuma ngelihat manusia tuh kada sampai berpikir ke sana itu nah, kita kada sampai berpikir ke sana. Yang terakhir, yang ketiga, ada zalimun alal ghair, zalim atas orang lain. Zalimun alal ghair itu apa? Kayak membunuh, menggibah, menguyai orang, namimah, anjur atar, menampar orang, memukul orang. Itu zalimun alal ghair. Zalimun alal ghair itu ya zalim ujar kita. Aku jadi zalimi inya ajar. Apa gerang? Ini juga awak biru-biru ditamparnya. Nah, kita arti zalim itu itulah. Padahal kafir itu zalim, maksiat itu zalim. Jadi zalim itu bukan mengambil duit orang aja, bukan menguyai orang aja, bukan membunuh orang aja. Syirik itu zalim sudah. Kada sembahyang, kada bakar rudung tuh zalim sudah. Nah, berarti setiap perbuatan zalim Tuhan kada senang. La yardha, innallaha la yardha asyarra az-zulma. Allah kada senang. Allah munya kada senang, marah. Munya Tuhan marah, Tuhan datangkan bala. Nah, sambungannya. Tuhan mampu, Tuhan kawa, seandainya Tuhan menghukum atau menyiksa manusia karena kezalimannya manusia, jawabnya lau, maka tiada ada tertinggal makhluk di muka bumi ini, alaiha alal ardi, ma taraka, ma tidak, taraka meninggalkan Allah, alaiha alal ardi min dabbatin, minnya min zaidah, anunya dabbatin itu jadi maf'ul bih. Nah, akan satu makhluk pun mampu Tuhan, apa kada mampu? Mampu Tuhan, mampu Tuhan, gitu teh, mampu Tuhan. Bahkan sekalipun yang berbuat zalim itu sebagian, yang lain banyak yang taat, kadada salah begitu kan, harus dia begitu kan, kadada celaan begitu kan, kadada. Ya Allah, karena idza nazalal bala, amma bala itu munya turun umum. Itu tuh mengapa ada amar ma'ruf nahi mungkar, amar ma'ruf nahi mungkar. Nya ada juga orang yang ditagur tuh sarik lawan yang menagur. Napa jar ikan mau urusi hidup unda, kadeda kula juga kita mati kada sekubur juga. Jadi nang managur siapa anak sakubur na ikam. Napa ikam mau urusi kehidupan unda, kehidupan aku nih. Ikam aku aja, jangan mengurusi. Bukan masalah itu. Ikam punya berbuat maksiat, berbuat zalim, lalu turun bala, lalu tsunami, angin topan, gempa, ya kalau macam-macam, umpat betakon, tabuatlah unda. Tabuat bang jar. Nah, punya tabuat itu jangan digawi.
dintu tuh unda jadi nagur situ jakanya bala itu ikam menggawi maksiat ikam hajakana nih kada ikam kana aku kana. Jadi supaya aku selamat ikam jangan gawi itu supaya sabaretaan selamat. Nah dintu kam apa kalimatnya dabah bacaannya. Kali dabah itu sama ini kita punya belajar lugat. Adabah, dabah itu ada dua makna. Satu, ada makna legawi, legawi itu lebih umum. Ada makna urfi, urfi itu secara istilah, secara uruf berarti khusus. Mudahan paham. Jadi lugatan lawan istilahan, lebih umum lugatan pada istilahan. Lah gitu. Kita kada memandang kesyaraan kada. Ini kalimat aja kalimat, bukan fikih, bukan fikih. Bahasa. Dabah secara lugatan makna legawi itu kullu makhlukin. Setiap seluruh makhluk itu disebut dabah fil ar. Ular kah? Samud kah? Manusia kah? Berkaki dua kah? Berkaki empat kah? Kada sing kakian kah? Berjalan lawan parut kan ular. Ah, maila buntang. Atau kakinya 1000 kah? Apa kaki 1000 itu apa? Halimanyar, halilipan. Kenapa bahasa Indonesianya tak? Kalabang. Kada gampangan. Halimanyar di kupiah, halimanyar di kupiah. Jar. Oh, kopi hanyar jaro. Bahari. Itu halimanyar dinta. Cara marawa kopi hanyar itu dinta. Bepantun kawan, besaja soalnya. Dintu tuh lah. Dintu betul itu dabah ngarannya. Nah, adapun adabah secara urfi, secara uruf, secara khusus dabah itu zawatul arba'i, orang yang berkaki 4, sapi, kambing, unta, ya kah? Apalagi kuda, itu namanya dabah. Siapa yang berkaki 4 dabah. Itu secara urpan, bukan secara lugatan. Kalau secara kullu makhlukin dabah. Asal fil ardi dabah. Dabah namanya, ular gini dabah, kita dabah juga. Cuman yang disahid sama ini, yang maksiat itu nas bizulmihim, bizulmin nas. Cuma yang kana bala min dabah, mataraka alaiha min dabah. Itulah dalil iza nazalal bala amma. Samud kan kisah Nabi Musa loh. Nah ya Allah, apa yang membela akan sekampungan, padahal yang maksiat seikong 2 aja. Inta kan dijawab Tuhan. Apabila Tuhan menjawab, berjalan masa, berjalan waktu, lalu Nabi Musa diigut oleh Samud getal. Oh kayak apa ada Nabi Musa lalu hendak menyelukut sarang Samud. Tagur Tuhan, Musa apa ikan menyelukut Samud? Maigut ulun berapa igong lah maigut 1 aja bang. Kenapa diselukut seberitaan? Karena kada tahu nang mana orangnya. Nah ya Tuhan dintu tuh ijana zalal bala amma kaidahnya sama itu. Itu jadi ada amar ma'ruf nahi mungkar. Yang maras itu binatang-binatang lain umpat juga binasa. Ulun hanya paham lah mengapa yuk iwak di laut memintakan ampun lawan orang menuntut ilmu. Iwak di laut hitanul bahri minta
binatang di darat, binatang di laut, binatang di udara, memintakan ampun lawan orang nang menuntut ilmu, memintakan ampun lawan orang nang maajar ilmu, memintakan ampun lawan orang taat ibadah kepada Allah. Mengapa yo jadi meminta? Itu bentuk balas jasa iwak lawan kita orang nang taat ibadat. Karena di bumi ini punya kadada lagi yang mengata Allah, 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 kadada lagi yang mengata Allah, Allah. Dunia ini apa nah? Hancur, garis miring, kiamat. Munya kiamat berarti binatang-binatang mati. Berarti mengapa jadi kada kiamat? Karena masih ada yang mengata Allah, Allah. Disinilah iwak di laut memintakan ampun lawan orang-orang yang nuntut ilmu. Karena iwak di laut masih hidup gara-gara si santri gitu, gara-gara guru yang mengajar itu. Padahal iwak ada umpat belajar, kunyung aja di laut. Cuma inya memintakan ampun lawan orang nang di darat. Karena inya hidup berkat orang saleh. Laulas salihun lahallaka talihun. Laulas saleh lahallaka talih. Seandainya kada ada orang saleh, binasa nang mudahan paham utong lah. Ada nang dipandang Tuhan ada. Ada anak ulun lain pu adi lain membuang dulu lagi sedap sekompol depan, sandal santri itu dibuangnya di bawah rumah. Wah, itu dibuangnya plok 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 plok. Santri belajar tuh kencangan, mah sandalnya terbuat. Pah ada kegempangan. Sarik lah inya lawan anak ulun kada sarik inya. Mengapa jadi inya kalau memulas talinga? Gini sandalku dibuang. Memulas inya sama memulas aku. Paham betul lah. Nah, ketika memandang guru, maka seorang kada menghukum itu juga. Orang talih ini mengapa kada dihukum? Karena Allah memandang orang soleh. Seharusnya orang yang ini berterima kasih, mencintai, ya kala menghormati, kada memusuhi. Kita syukur ada langgar, kita syukur ada pengajian di sini, kita syukur di sini ada baca ratib atas, wirdul latif, ratib haddad. Mudahan kampung kita, benua kita aman. Kita sudah kada baca ratib atas, kita sudah kada baca ratib haddad. Umpat rumah kita aman, umpat keluarga kita aman. Berkat jiran kita, ya kah? Orang di sini membaca wirid-wirid. 40 kahulu, 40 kahilir tak umpat sawabnya. Seorang sudah kada membaca wirid, mahantam kada sanang lawan orang berwirid lah. Begaro kepala aja dahulu. Kada bisa berterima kasih toh. Kita mudahan hati bersih. Nih sama itu buntung ay. Sama itu. Nah sudah. Jadi kada gegampangan lah. Jadi kita nih percaya diberkat. Diberkat. Jadi Tuhan tuh, untung kalimatnya lau. Seandainya jaka, arwah jaka mati sudah. Jaka sombong, jaka tingkir, jaka tarup. Ya kala yang hidup tuh Jakaria ya. Jaka lah Tuhan tuh lah menyiksa manusia dengan sebab syiriknya, dengan sebab membuka auratnya, dengan sebab inya tuh maksiat, membunuh orang, mencuntan macam-macam. Sebab itu nah Allah binasakan jangan manusianya sapi gin umpat matian, kambing ayam sunyaan kena mataraka alaiha min dabah iza nazalal bala amma. Cuma ternyata kada sambungannya. Tetapi mana tadi? Tetapi ada kata tetapi Allah mentakhir itu menunda. Nah ini orang hilim nih, orang hilim itu inya lambat marah akan mereka kepada waktu yang telah ditentukan, li ajalin musamma. Karena sifat hilim Allah Ta'ala, nah sifat hilimnya itu nah, sifat kasih sayangnya itu nah, karena berkat orang salehnya di sisi lain itu nah, maka
apabila sampai waktu azab mereka, bila tiada bertaubat, maka mereka tiada mampu takhirnya dan memajukannya nya azab. Undur kadakawa, memajuakan kadakawa, sudah kehendak Allah. Ini dalil beuntungai bahwasanya takdir Allah, qadha Allah itu ada dua. Qadha atau qadar, qadha dan qadar. Nasib. Qadha dengan qadar. Itu ada dua. Satu, ada namanya mubram. Yang kedua, ada namanya muallaq. Mubram itu apa? Ya nang ajalin musamma. Ajalin musamma itu namanya mubram. Di dalam tafsir ajalin musamma itu muayyanun indallah, sudah ditakyin di sisi Allah. Muayyanun indallah, mubram. Nah, mubram itu sifatnya ya nang fa ijaja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la takdimun. Apabila datang oleh ajal mereka, waktu mereka, timpu mereka, siksa mereka, kadakawa diundur, kadakawa memajuakan. Berarti kadakawa dihapus. Ini disebut namanya qadha-nya mubram. Paham buntung mubram? Nah, berarti dalil. Mudahan hidup jangan putus asa. Hidup jangan putus asa. Dengarkan ulan. Ya kah? Rahmatullah khairun min ibadatina. Rahmat Allah itu lebih mulia, lebih agung daripada taat ibadah kita. Ya kah? Ibadah kita nih saikitannya kada membedai, bercampur-campur loh bolang. Bercampur karena itu karena ini. Itu rahmat Allah itu khair. Ya kah? Jadi oleh karena itu beuntungnya inna rahmatallah karibun minal muhsinin. Mudahan kita ketujuh berbuat baik. Inna rahmatallah karibun minal muhsinin. Rahmat Allah itu karib, diunjuk lawan orang yang berbuat baik. Oleh karena itu rahmatullah itu khairun min ibadatina, khairun min a'malina. Jadi kita punya beramal, beribadah jangan sombong. Bahkan ujar Nabi kita Muhammad, orang itu masuk surga dengan rahmat, bukan karena amal. Cuma amal itu yang mendatangkan rahmat. Jadi jangan juga ditinggalkan amal. Ada kalau di kitab tuh berapa ratus tahun, berapa puluh tahun beribadah di dalam gua, lalu hendak masuk surga lawan amal. Kada rahmat. Oke gitu kan? Oke. Kita betimbang. Lalu dipacul mata sebiji ya mata. Nikmat mata tanah. Bukan nikmat penglihatan, matanya aja, bukan penglihatannya, matanya aja. Ditimbang lawan ibadahnya berpuluh-puluh tahun, beratus-ratus tahun, melacung amal ibadah tuh melacung. Berarti ibadahnya kadakawa malunasi belum harga surga, belum harga mata tuh, belum lagi ginjal, belum lagi liver, belum lagi jantung, belum lagi betis, belum lagi telinga, belum banyak lagi, berarti masuk surga dengan rahmat. Jadi Tuhan, malaikat masukkan ini ke neraka. Karenanya kada kawa membayari harga mata. Anu tak hutang lagi. Punya tak hutang tuh ke neraka kan masuk surga hendak lawan amal. Amalnya habis sudah seharga mata tugin melacung. Berarti nya kada ada lagi habis dah neraka. Apa berucap, ya Allah, masukkan ulun dengan rahmat Allah. Nah, surga barang. Surga. Masukkan surga. Rahmat barang. Nah, hanyar mengaku lawan rahmat. Satu. Nomor dua, yang maksiat, yang banyak dosa, jangan putus asa. Paham buntung?
rahmat Allah, rahmatullah akbaru min dzunubina. Min dzunubina. Ada dua kaidah daripada sifat hilim Allah malam ini. Satu, rahmatullah khairun min a'malina. Yang kedua, rahmatullah itu a'zamu akbaru min dzunubina. Yang maksiat jangan putus asa dari bertaubat. Yang pak ibadat jangan rasa mulia. Jangan rasa sok suci, apalagi sok surga. Jangan. Karena masuk surga dengan rahmatnya, bukan karena amal kita. Cuma amal kita mendatangkan rahmat. Mudahan paham. Jadi jangan juga ditinggal si amal ngentoh. Cuma ingatakan jangan berkaca ke amal. Amal itu makhluk, iman gin makhluk. Bisalah hilang iman. Baru kalau tagayur berubah, mudahan tetap akan iman. Sabit tetap akan. Ya mukallibal qulub, sabit qulubana ala taatika. Rahmat. Gitu. Nah, yang kedua Buntang, yang kedua ada namanya qadha atau takdir itu muallaq. Kalau muallaq bu untungnya bisa takdim, bisa takhir, bisa istiqdam, bisa istikhar. Mengapa gerang? Ini muallaq. Muallaq itu bisa isbat, bisa terhapus. Ya kalau bisa terhapus. Yamhullahu may yasha wa yuthbitu. Ya kalau mimhatun itu apa? Mimhatun itu penghapus apa? Mimhatun pulpen pensil. Mimhatun itu pulpen. Kalau mimsahatun penghapus pensil lah. Kalau tallasatun penghapus spedol papan tulis. Tallasatun mimsahatun mimhatun. Yamhullahu mayyasa wa yamhu maha yamhu mimhatu menghapus. Berarti ada qadha Allah itu muallaq. Itu tak. Nya ada kamu orang kada ketujuh sembahyang hajat. Nya ada orang ketujuh kada ketujuh baca doa salamat. Ada ke makhluknya kada usah dicari. Gitu tak. Hendak tolak umrah si jiran. Ya kala datangan orang kampung bawa Yasin. Entah nak baca Yasin sakalnya disariki. Jangan baca Yasin. Bid'ah. Bid'ah ajar. Terusan baca doa salamat. Ikam tahulah 50.000 tahun keluar hadis 50.000 tahun langit belum diulah, bumi belum diulah, makhluk di langit belum ada, makhluk di bumi belum ada. 50.000 tahun nasib kita sudah ditulis Tuhan. Ini selamat, ini kada selamat. Ini bala, ini kada bala. Ini pesawat gugur, ini kada gugur. Sudah betulis. Apa doa selamat? Itu diangsol sama ini aja angsolannya. Quran ma'angsol. Kul hal indakum min ilmin patukhrijuhu lana. Jawabannya sama ini. Anu pian tahukah pesawat pian macangan kada gugur? Atau macangan gugur? Kada tahu pang, gugur kada tahu. Munya kada tahu tuh jangan baca dua salamat. Mudahan jangan gugur. Binto. Jadi manusia ini banyak meninggalkan doa. 4 batakon yang hadir di sini angkat tangan. Siapa yang tahu sudah surga? Angkat tangan. Dada kala itu tuh nang Allahumma ini as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika. Karena kita kada tahu. Kada tahu itulah kita berikhtiar. Kada tahu itulah kita berusaha. Kada tahu itulah kita berdoa. Ini kada hendak sembahyang hajat, kada hendak berdoa.
Apa jadi salamat apa sembahyang hajat jar takdir situ tahu kan ditakdir wal kenapa ka di sekolah punya Tuhan menghendaki alim biar kada mengaji ha kul hal indakum min ilmin ikam tahukah pada ikam tuh macangan alim tahukah lawan iradat Tuhan lawan qada Tuhan lawan qadar Tuhan tahukah munya ikam tahu pak sababiyah jawabnya hal itu litalab insya talabi dengan hal patuh rijuhu lana keluarkan ilmu ikam keluarkan fatuh riju lana jadi munya kada tahu rajin mengaji buntungai pundukannya ya kalau nang rajin bikin kayak apakah ini hendak membuang syariat, membuang ikhtiar, membuang usaha. Jangan hidup jangan jadi jabariyah. Kita ahli sunnah. Jangan bakaca ke takdir. Kita kada tahu di takdir. Kita yang tahu ini halal, ini haram, ini ke surga, ini ke neraka, ini kiat-kiat sugih, ini kiat-kiat susah, ini kiat-kiat alim, ini kiat-kiat bungul. Ambil yang mudahan paham. Sama itu jangan kada turun mengaji rajin mengaji karena itu lurung alim ya Allah bentang kenapa kada makan ya Tuhan menghendaki kanyang lapar juga kada mau kada berikhtiar kada mau kada berusaha kada mau kada rajin kada mau kada begawi kada mau kada baca doa salamat kada mau kada sembahyang hajat sekalipun sudah takdir Tuhan. Bahkan jar Imam Ghazali ad-du'a minal qadha. Doa itu termasuk takdir tanggal anu hari anu kecelakaan. Cuma inya selamat berkat sedekah, berkat wudu, berkat doa. Kada salah kalau doa karena ad-du'a minat takdir. Mudahan paham. Intanya ada orang ada ketujuan hajat tadi teh bid'ah jar. Biar doa selamat kada hakon. Buka taklimul muta'alim. Ad-du'a itu ya rudul qada lagi. Ya kalau nah berarti kan ada anu terhapus berkat doa. Paham betul? Seandainya kada terhapus kena juga itu tahfidz jar balanya ringan. Seandainya berat juga, beluka-luka juga, bepatah-patah juga, ruzika alaihi sabru, ini mudah sabar. Buka kitab Ta'limul Muta'alim. Jadi faidah doa satu merubah takdir. Asalnya bala jadi selamat. Dua kada berubah takdir. Wa yusbit dasar kana kada kau dihapus-hapus, kada kau diliong-liong. Kecelakaan anu kada ada luka-lukanya, kada ada luka-lukanya. Kada ada luka, kada ada biru-biru awak, kada ada patah-patah. Ayo. Dua, seandainya luka juga anu inya dimudahkan sabar kada hampas pangkong itu faidah jangan kada berdoa buntungai kita kada tahu surga kah neraka kah ini kada berdoa lagi nya sudah ada tulisan ini surga ini orang ini ke neraka kada usah berdoa lagi kada mau buntungai kada mau kita ada syariat ada hakikat. Iya kana budu wa iya kanas ta'in. Nah kemudian adab inggen sita mudahan sehat panjang umur murah rezeki umroh haji anak cucu kita mudahan saleh salehah yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah bisirril fatihah.